Let's get things going. Reinforcements have arrived. Verstärkung. Ja, ich krieg nix mehr. Limit erreicht. Wow, einen Chip krieg ich. Aha, ein Flammenpanzer. Ein gschissener. Scout at your disposal, sir. Ja, Herr Firefly, do bleiben. Your units are under attack. So, der Flammenpanzer is gflogen. Oh, mein Sherman aa. Awaiting your orders. What's the matter, Chief? Let's go. Hinauf. Jetzt rem auf. Wipe them out. On my way. On my way. Closing in on target, sir. Soldier ready. Understood. Wer schießt da? Ihr da, ha? Wahnsinnig geworden. Run, sir. Soldier ready. Ja, eh da. Der einsame Krieger. Ich mag einfach nicht aufgeben. Reporting. Das gibt's immer wieder mal, gell? Und er kriegt nie genug. You captured a flag. Jetzt haben wir grad noch das da unten. Your units are under attack. Wo? Oh, da kommen se. Ja, das hab ich mir schon gedacht, dass die kommen. Aber Freunde, keine Chance. Er repariert, ganz gut. Ja, ach so. Rifleman. Ja, wenn er meint. Den da schießen schon. Jetzt könnt ich praktisch. Scheiße. Hab ich von kein Nick. Ja gut, hinten rum. Waiting for your orders. Jetzt könnt ich allerdings noch einen Panzer brauchen. Ich hab grad noch vier. What now, sir? Also ein Jumbo. Moving out. Der war nicht besser, oder, alter Achilles? Wobei, Schaden 74, eh? Da wird der bessere Panzerung. Soldier ready. What now, sir? Und mehr Hitpoints. Pass auf, Doktor Jumbo. Den schick ich mal da auf. Waiting for your order. Ja, Panther, wo tun die da um? Changing position. Aha, da ist er. Ein gemeiner Flammenpanzer. Destination clear. Reinforcements have arrived. Verstärkung. Krieg ich was? Nicht, oder? Tatsächlich. Einen Achilles. Ja, der kann gleich mit uffiefahren. Ja, Mann. Gas geben. Ready, sir. Closing in on target, sir. Any orders? Und da muss ich jetzt an den Bunkern vorbei, oder? Scheiße. Ja, hilft nix. On my way. Soldier ready. Ja, kühlt ein bissel ab. Your units are under attack. Flank them from the left. Shoot 'em all! What's the matter, Chief? What now, sir? Oh, ein Panther. Machine gunner at your service, sir. Allerdings brauch ich noch Scout reporting. einen Scout. Den hol ich noch zerbröselt. Scout reporting. Your orders, Commander. Wie schaut's denn aus, alle fit? Ready, sir. Scout at your disposal, sir. Pass auf, guter Mann. Scout at your disposal, sir. Du gehst damit durch, ne? Und ihr rennt voran. Soldier ready. Right, sir. Ja, und ihr? Kommst du eh nicht, oder was? Aber da. Sneak into position. Pass auf, wo sagt er denn? Ja, da sitzen se bestimmt, oder? In Scharen. Scout at your disposal, sir. Und jetzt hab ich schon drei Panther. Buam, aussteigen. Let's get things going. Jetzt tun ma Panzer fahren statt Jeep. Ja, pass auf. Kurz einmal die Reparatur abwarten. Und dann geht's rund. Any orders? Scout reporting. Scout reporting. So, wie schaut's denn aus? Sneak into position. Du, gell? Nicht schießen. Sonst holt sich gleich wieder. Aha. Der Bunker. Den triff ich da natürlich nicht, gell? Weil der Hugel dazwischen ist. Closing in on target, sir. Aber den da drüben. Closing in on target, sir. What's the matter, Chief? Oh, warte mal. Minen. Ready for recon, sir. Closing in on target, sir. Scheiße. Any orders? Need medical assistance? Komm mit, du Vierer. Ready for recon, sir. Die Scheiße ist vermint. Ready for recon, sir. Need medical assistance? Ich bräuchte einen Pionier. Supply limit reached. Ready for recon, sir. Scout reporting. Wie schaut da unten aus? Sin da Minen? Net, gell? Grad da vorn net. Ready for recon, sir. Closing in on target, sir. Scout reporting. Pass auf, Panther. On the double. Wart mal, da viere. Oh. Teach those Jerrys a lesson. Ready for recon, sir. Your units are under attack. What's the matter, Chief? Cover me! Cover me! Ready for recon, sir. Your orders, Commander. Ja, Ingenieur, komm ich wieder. Der Panther braucht Reparatur. Der hat einiges abgekriegt. What's next, sir? Ready for recon, sir. Ja, da schau her. Wart, noch einer. Pass auf. Your orders, Lieutenant Colonel. Sapper reporting, sir. What's next, sir? Was haben wir da? Sapper reporting, sir. Rifleman. Lauf mal da um. Ja, das ist die Frage, wo ist denn mein Pionier? Da ist er. Fine. Fine. Der darf sich natürlich nicht abknallen lassen. Need medical assistance? On the double. What's next, sir? Fine. Ja, sie zwei kommen. Schön gemütlich. Let's get things going. On the double. What's the matter, Chief? Approaching. What's next, sir? Scout reporting. Sneaking to position. Da noch mehr? Nee, gut. What's next, sir? Ja, da kommen schon. What's next, sir? Die Wandersmänner. What's next, sir? Fine. Pass auf, zwei Minen noch. Die tun mir auch weh. So wie ich meine Pappenheimer kenn, fahren se rein. What's next, sir? Pass auf, guter Mann. Muss schnell sein. Soldier ready. Move into position, Commander. Move into position, Commander. Scout reporting. Sneaking to position. Soldier ready. Move into position, Commander. Ja, dann könnten die eigentlich reinfahren, oder? Scout reporting. Was haben wir denn da? Sneaking to position. Any orders? Panzermarsch. Ja, Freunde, is nimmer weit. Rifleman at your service, sir. Move into position, Commander. Your units are under attack. Wer? Ach so. Die ballern. Any orders? Cover me! Scout reporting. Mein Arm! Any orders? Der Bunker ist gesäubert. Ja, dann geht durch. Officer here. Supply limit reached. Genau auf den Berg. Your orders, Commander. Und meine Reparaturfahrzeuge fahren mal da hin. Any orders? Officer here. Ja, Burm. Oh. Open fire. Your units are under attack. Da kemmen se. Hammer noch mehr im Angebot? Nein? Wobei, ich glaab net, oder? Any orders? Dreh di mol um. Scout reporting. Soldier ready. Move into position, Commander. Scout reporting. Any orders? Ready for recon, sir. Ja, da werd ich für umstehn, oder? Bissje was. Any orders? Ready for recon, sir. Okay, Panzer, ab geht's. Any orders? Ja, Firefly, derfst schun fahrn. Genug Nazi für alle da. Your units are under attack. Stuck, oh. Mein Panther is gflogen. Scheiße. What's the matter, Chief? Ja, da hammer des a bissje eng. Ready for recon, sir. Ready for recon, sir. Closing in on target, sir. Ready for recon, sir. Ja, mir klappt des. At your service, sir. Weiter vor. Scout reporting. Okay, fix. Stau. Geht das? Ja, Panther gflogen. Aber hammer gleich. Ja, was sagt er denn? Fahr zu. Da is eh wieder, gell? Die Pappenheimer. Ja, das war die Flak. Your units are under attack. So, hammer aufgeräumt. Nachschlag. Also mal hier da hinten, ne? You captured a flag. Victory is yours. Ja, war ein langer Einsatz, aber erfolgreich.